Masuk meta di Parminggota Sadarion. Mari dirisian na bukit di HKBP nomor 505 ayat 1 do ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai pa botohono mudo tu au dalan hangoluan, gok dolas niroha diadopon ni bohim, akah sudungan niroha do di siamonmu, saleleng ni leleng na. Haleluya. Martangyang maita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nabandok moleate dohami tuho, ala dipapatar ho doho tuak kasih pilih begu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya paian madihami, rodi pinopar nami barita naulii, jala pararat maitu salhut bangso, asa bisar sodang ni hasakapon mi, dohot diakan na hudul di haulumon, dohot na nilinggoman ni hamatean, mar hite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Tangyo kamu ma patik ni debata ima patik popaton doh lapatana patik popaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinano marima ula hamu nasa silomu alai anggo ari papituhoni ari padadani Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu, rodi pangisini hutani halak pe na magebati hutam. Ai diono mari do di toppa de batang, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maria dia do ibana diari papi tuhoni. Di bahini do ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari pada dia nanei jala di parbadiai. Dia do lapateni i odo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata di ajar nasian hatani di bata ikon badia do hatani di bata di rohata jala ikon ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon rak mangido gogo mahita tu adupan di bata lau mangulan nahombar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulau nombar tepati ini. Amin. Mari kita. Tapaserep marohata lau mangidu hasanidu sata nagudangi tuadu panibata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu nabadiai. Alana targugut hami marningot dosa nami. Sai marasiniro hamaho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabe jolma alani hami, namate jalana hehesia namate, nama naik tu banua gijang doho mangudiok kami, asi maroham di hami, sepatok tong ma di hami roha memuliateo tuho, o tondi porbadia, pangapul dina marsak roha, pamalu masalu na bernit binahin ni dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas niroha hami mangulahon lomo niroham, hodo parhitean ninasa asi niroha, sehunang tulak kami, setangihon mahami, o ale debata, ama, anak doton di porbadia, amin.
Tapi gima baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse. Asa ngapon ma di debatana di ginjang. Amin. Mari dita. Turpuk epistel di minggu tasaderion imana tersurat di sada Korin 10 tolu mamuka ayat sada saat ayat tolu. Sada Korin 10 tolu ayat sada saat tu ayat tolu. Tajahama namar sikat soring. Holong niroha nasian gijang. Tung surah huha tahon aka parhatani jolma nang suru-suru ape. Anggo sopar holong niroha au naung songon hangsa doau nama kulik-kuling jala songon ogung nama ruolol. Jala sura panirangon yahu gabi huboto hasimoon sasudena rodi sadok parbinotoan jala sura parhaparsiaun situ au pola tarposat au dulu doson nasoada maau anggo sopar holong niroha au. Jalatung surah hubasa basahon salur artakku, jalahu pasahat dagikku, asa ditutung. Tung sona margunai diau, anggo so parholong niroha au. Ima sahatna, martua mana tumangyun hata nibata, jala neopeopsa. Amin. Mari dita. Tidak ko maha porsiaw tay songona hina tidak ko ni dungata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dusan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadei imana tinibon di si Maria na gebegeben sonton di porbadia antorang suabuan idut mata natumau na bernit di pengumani silatus mata terpajal di bana di hau pinar silang na tua tubanutu tanom namun bangun di hari patuluhon naik tu surgo lau undu siamun ni bata Jehovah amanai pergugun na suatu dusani di sibai bana yang sugu tanon mangumiala nama guru do namate au porsea di tondi porbadia jala dong sada dia nabadia
Huria hata panalaksisten akan nabadia. Do ihasisami dosa. Do nihatai namando. Mulak mangulul subuk dalu nihalak mamate. Do nihaluan sudah. Amin. Huria hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, ta bagi majolo tikting na masa di mingguta sadarion, minggu paopaton dung Epipanias 30 Januari 2022. Topik di Jou Lao Makaholongi, dipanggil untuk mengasihi. Warta umum, nasorang. Nah, di hari Kamis 20 Januari 2022 di basa-basahon Tuhata sada danak boru di keluarga ni amata Sapril Marpaung SH tubuh ni inata Renti Herlina boru nenggolan maringanan di sektor Pintuangin Sukaterus hipasdo danaki soang songoninang na torasna ruas napida mamuka minggu sadarion 30 Januari 2022 pindah ruas ni Huriata Isak Agusta Siahaan Naposo maringanan di Jalan Kurnia nomor 10 Sia sektor Pengayoman pindah tu GKPI Sekupang Batam. Suara Koinonia Pakobasion di hari Minggu sadarion 30 Januari 2022 Padita Bakti J. Situmorang MTH Marjamita di HGWP Tampan pukul 10 WIB. Padidion Nabadia Minggu sadarion 30 Januari 2022 di Patupado Padidion Nabadia Teropna 5 halak sada halak danak bawah dohot boru obat halak. Para mingguan, hobartu haputusan ni perhalado di sermon na di hari Jumat 21 Januari 2022. Para mingguan holan opat hali nama mamuka minggu tanggal 6 Februari 2022 songonoma partordingna. Pukul 7 ibadah bahasa Indonesia sesuai jadwal sektor. Laos pukul 7 sekolah minggu di gedung sekolah minggu secara live streaming. Pukul siawib bahasa Indonesia live streaming sesuai jadwal sektor dohot remaja di gedung Eksaudi. Pukul 10 sada bahasa Batak sesuai jadwal sektor. Pukul 10 pitu bahasa Indonesia umum. Para mingguan sekolah minggu. Parjolo ganuk minggu parjolo dohot patuluhon dohot molo adong minggu palimahon ganuk bulan par mingguan ima na ni dohotan ni sekolah minggu horong 2 dohot tolu kelas tolu SD sahatu horong SMP ima di gedong sekolah minggu so ni dohotan ni natoras di parmingguan sektor minggu. Nah paduahon di minggu paduahon dohot paupaton ganuk bulan horong sada ima kelas sada dohot kelas 2 SD dohot batita sampai dengan balita boy ni donganan ni natoras di parmingguan sekolah minggui. Parmingguan ganuk minggu di Patupado secara live streaming asa dapat diihutton danak sekolah minggu marminggu di Jabu. Napatuluhon parmingguan sekolah minggu na di pos sekolah minggu padang bulan masuk pukul 7 WIB. Sudah sekolah minggu ikon memakai masker di ganup acara parmingguan pinaradeni natoras sian Jabu. Parmingguan remaja
Parmingguan remaja di Huriata di Patupa di hari Minggu 6 Februari 2022 masuk pukul sia WIB di Gedung Eksaudi HKBP Pekanbaru tu sudah yanak remaja asa mengikuti protokol kesehatan di Parmingguan. Parmingguan sore pukul 10 WIB memuka di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 sudah ruas ni Huriata asahot mengikuti protokol kesehatan di Parmingguan. Parguru Malua di hari Sabtu 5 Februari 2022 mulai Marsia Jarma Parguru Malua di Gedung Eksaudi pukul 15 WIB dohot hari Minggu pukul 14 WIB. Pertanyaan sektor di gereja di hari Rabu sia Februari 2022 pukau tado pertanyaan sektor maringanan di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Riama hita lau menghitung pertanyaan ini. Learning situa di hari Sabtu 5 Februari 2022 Marsia Jarma calon situa pukul 10 WIB di konsistori. Sermon Selasa 1 Februari 2022 sermon remaja pukul 10 WIB. Rabu 2 Februari 2022 sermon guru sekolah minggu pukul 10 WIB. Pertanyaan Bonataon Ina Huria. Pertanyaan Bonataon Ina Huria di Patupa di hari Sabtu 5 Februari 2022 inganan di Sopomini masuk pukul 10 sada WIB. Bunga altar na paradehon bunga altar di bulan Februari 2022 sian sektor Wonorejo. Suara diakonia. Ulang tahun Parhalado HKBP Pekanbaru. Pasahaton selamat ulang tahun tu sude ruas ni Huria. Nama ulang tahun hatu tubuh. Dohot perbogason pardongan saripion. Memuka siat tanggal 30 Januari sampai dengan tanggal 5 Februari 2022. Tajahama hatani tuhata na tersurat di sada Kronika 10 ayat 8. Puji hamuma Jehovah, bari tahun hamuma guarnai, pabotohon hamuma di tonga-tonga ni aka bangso aka pambahayanan nai. Jemaat na marsahit, tatangya koma, ruas ni Huriata na marsahit, na di rumah sakit, do na di Jabu, songon na tersurat di Tiktingon. Anggiat ma di daun itu hata, parsahiton ni ruas ni Huria na taholongi. Tikting kewangan tajahama di Tikting Huriata. Songonima tikting di minggu sadarion, tuhata ma na saitoktong mamasu-masu hita. Shalom. Mari Dita. Oh, Tuhan
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti hati-hati nang pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madhita saluhu na. Hatane debata di mingguta sadarion. Bohal ni todita, bohal ni nguluta. Sian Jeremia bidusada namuka sian ayat 4 sahat tu ayat 10 rumah tanah tapai uti hukma di bagasan rohat tabi. Jadi naromahatan jauh batuau madok songonon tagas sohu jadi hodobeho di bortian nungau tadayako jala tagas soruar dopeho siana puan ni natorasmu nungahu parbadiahian ho upabakit ho gawe panurirang tuaka bangso tunginiku ma iya le tuan jahu ba ida ma dakku to makkatai ai bajar dopeau jadi ninna jahu ba mamadokau unang dok na bajar do beau ai manang tu dia peho husuru ikut tu si holau jala manang aha hutona hotuho ikonido hata hononmu unako mabiar madadopon nasida ai sayau dodonganmu palua hoko nina jahoba dungi di patol-tol jauh pematangan na jala di jama pamangaku jalanin na jauh pamadoau idama nunga sahat huleon akahataku tu bagasan pamanganmu dengan marapita majaha ayat 10 idama hupa baki doho sadarion mangaranapi akabangso doho harajaon laho mangurati doho maniapun mangago doho mangaloha paulihon doho manuan ido sahana durian itu mata dingolutaon saliling adong dope dileo de bataho sahanguluad dihita na met na poso na matua surihita saliling dileod do peho sanguluan saya dong bedo holsotta saya dong bedo akka pergumulatta saya dong bedo na tape kiri aha nasolo nang dirohami akka manginang ahana subui dope di batu paho di taunon aha dope na subui tarhata honom mutu dongammu aha dope na so tardokon mutu anak kommu doho tua kahanggim keluargam saupu saahura gudang dobe akka manginang akka namaul si pikiratta akka ina pe secara pribadi ibu-ibu yang ini yang membawa anaknya mau dibaptis mereka ini berpikir dalam hatinya bagaimanakah kalau dibaptis anak saya apa yang dipersiapkan ilului maju bajunya anak ko nih ilului dia tong baju nasi dan dia dipakai ona gudang dope si pikiran di gereja di tonga-tonga ni masyarakat nang di parbang sope gudang nai dope akka na tapi kiri hurian itu hanta imana masa di pajuun ni si Jeremia nama ceborak nama cai duduk
ulau ni iban sahat debat atu ibana. Ido diturbukon nungah babak kita. Laho tu saluhut bangso. Dalam terjemahan di sana saluhut bangso memang berapa sih bangsa Israel? Di zaman si Daud, si Salomo saya ada bina sida bangso. Dung tu anak kon si Yoakim nggak dua bangso. Saya ada di selatan, saya ada di utara. Dung lam liling bangsa saya makin lama saya makin kritis dalam bernegara dan berbangsa. Akhirnya pocah saya dari selatan, doh dari utara. Obat na di utara, tulu musim ada selatan. Mereka tercerah berai. Berarti pitu man wahing harajau ni ikon aduh penis si Jeremia po aduh ibana makatahon barita nauli tu ida. Konon di huta pihak kamanginang mengelui kepala di sabe itu name jadi kalang kalau bersekalang igaris do tanona ijo do kampung na ijo do kata dong na asa jadi ibana kepala di sa ay sangat doi kuaso doi ido teh jalabangga doi opung ayau ning kepala di sa namen. Jadi kedok do martangi yang do mendukung dalam mulut do memilih tahu nam sema. Jadi akamanginang seorang pemimpin ternyata masanya banyak. Iya. Bukan hanya masanya, ada stylenya. Adong do biasana, adong hasomalannya. Menurut cerita Alkitab bahwa setiap raja membuat rumah ibadah yang berbeda-beda dari rumah ibadah yang lain. Memang Yerusalem do pusat ibadah, tetapi negara-negara yang terpecah itu membuat rumah ibadahnya masing-masing sesuai dengan pikiran raja itu, sesuai dengan kemauan raja itu. Di raja Madiba gudangan. Mereka awalnya menyembah Tuhan kepada Sang Langit, Khalik Sang Pencipta. Nuaing na sida di bahan madebata na sida hobar tu pikiran na dewa-dewa yang sudah bergeser dari semula. Nga bergeser biak kamanginang. Dang partodio B per minggu ni. Dang partodio B na dihatai. Alain nga masuk benazida tu pikiran na sendiri, tu kemauan na sendiri. Dewa-dewa bal menurut cerita Alkitab itulah yang harus disuarakan oleh Yeremia supaya itu dihancurkan, dirobohkan. Di paula muse tu parde batahon ima tuhatta jauh basi topa lange nasana adong. Ima maulni ulau nasaha tu ibana. Pola do di Yeremia tulu gajang do perdalanan ni bana. Dang sabe holan hatan di batana saha tu ibana. Alai di do dibuat do gulungan ni bibeli surat laki di pamasu tu pamangan ni si Yeremia. Artinya supaya dia harus bersemangat bangkit ibana lamar barita nauli. Ikut lau, unang itu tuh pamangan lah. Ikut dibuka dui. Nah itu akabangenang, ate. Nang dihita pedi so. Tohoro ita marmasker ate sera olah tutup mulut. Alai konuka do pamangata madok akan ulu na denggan. Unang uka pamangata madok narwa. Ikut tutup do pamangata madok narwa. Uka ma rohata pamangata mado akan nauli na denggat tulong ata barita nauli hasuluan ni dong ata tadok naking perjulu sudedu hita adong akah maulot tabi sudedu hita dong akah pikirat tabi sudedu hita kasih saku sahik na tabi hati akah manginang butang muna do si saku sahik na ita saya marjoketi di julu dia segala macam
Habe adong do sahi na balga. Mulai doko ni meili berelas lare. So ngoni do nang nguluto nakamanginang. Adong bidu kapanahi ta. Na sobu ipola babo tutonga-tonga ni makacana. Ada rahasia pribadi kita yang sangat dalam. Atina. Adong tuh. Amat tei bilang iboto, ina tei bilang iboto. Pribadi ini melekat, rahasia pribadi melekat dalam kehidupan kita. Kita jaga. Nang dana hita na pungu di son adong bidu rahasia taganuk marsada-sada. Alani do akan ada yang bapak buat tudung amu. Asa tarubata ibana. Mungkin kita ini juga mengalami trauma-trauma yang sangat mendalam hingga kini. Nanti adong do trauma tak kamanginang. Na subuh terhata hota. Isodo marhite-hite panrang jerimnya borhato buka pamangame. Nungahu pamasuk tuh hatani debata. Nungahu jamaho, nungahu dongane ho. Berarti Jeremia telah disentuh Tuhan untuk memberitakan firman Tuhan. Langsung nido hita na pungo sudia kamanginang. Dilalaho dunong de jama debataho. Anda sudah disentuh Tuhan untuk menggerakkan kasihnya, untuk menggerakkan nariko de partodota. Nggak di jama to dimi, to diku di jama do, to dim di jama do. Hamu akan aboso di jama de batado to dim, kapangarato, ade, pangarato di sudi kita nih pangarato do. Nggak di jama to dita. Nanti, adong do baritam tuak kadong amu na di huta, membangkitkan semangat mereka. Manang narodo tu huta manegay na sida, manang na provokator rohita di tongga-tongga na sida. Bangunlah, mulu nang boy tarbemu, hepeng mo, gugum, pakulingin na sida marititi hata nang mga lew semangat. Pading gamahu tatay, tahalat cuma hutatay. Gudang do pidelik di hutalan ni parpaluar berbedesa nang tuhi tadi kota nate. Marsi sehata pola na sida lah nih. Marperkaro na sida pola lah nih. Alay Roma hitak kamanginang naung di jama de bataro atay pakulingi mana sida dokom batu na sida. Amang. Gejang do perdelanata. Jol madohita. Dangadong nasi kok di ngoluton. Roma mamanginang. Pading maroha pakulingi ba ibana. Tongos ma persideban ni akan natututin na di hutay. Tongos ma dinggan. Nga sonari nga bumar video call ate. Ihuta pede ba? Ngamar video call. Omakku di huta mar video call dia hone ku ibona ni kopi na pas mau buat kopi bana. Imaki bajuan las rohana. Jalak kana di huta tak kolon dari kota be. Mulai kota martitok parta huta be ngatong martitok. Ada. Barita nauli na seorang si Jeremia borhato terjodoh Makkah holonge. Borhat. Keberangkatan memang harus dipersiapkan sejak dini. Keberangkatan kita bukan secara otomatis, tidak. Ikut dipadari do rohana. Songon persiapan naik pesawat doi. Persiapan bajuna, persiapan nang dirinya sendiri. Tapi margereja tiak kamanginang, pada dia hamudo dirimu narotu gereja. Dia do pakaian yakamata, dia do pakaian yakainata. Nang pesi pata, olo marsuela tiak kainang. Ngapalay badi si sakoton do baju minna apa ya singi pilih amat tay. Tong satokin terjadi pertempuran. Nanti. Akhirnya, olo do songoni teh, olo do. Di marlabot-labot be mahita kamanginang, kanong matua hita. Tapi yang madirita nga matua hita, no super beda biak ke. Nasongon na utan namiat deba, ngamar po punang sigrang tong. Na mo haro. Ang gusok ko bereng familiar do burdu jol may sudi. Las roha. Kana matua kana po so las doroha. Bersemangat sudah teh. Pituari mamu onomari mamu bangula sadok.
Kobar tu prokes ni pertibion. Luja duham sudia kamangina. Luja. Manggar roddobe. Molo nung jabu na mole ate. Akan na mangontrak waduh te. Emang tay ba ngiri du ba. Lawa madalan itu ruas tay na mangontrak dobe memang na sekolah ni anak kokku na saunin na amang tay lungun nero aku. Utangnya aku mak ali Tuhan tu hipal maleo pasu-pasu da sida. Ola ni udah buwain. Artinya nanggo pala tangyang te madok tu na sida. Unang las dokon, saya mati matok kok. Unang imu. Padawi siapa mangane? Padaw. Tapi las ni rohani nasida. Mari kita bangun, bari nauli. Olong ni roha. Molo manghutun na bistel tidak kolat dihata holong ni roha le doho donang di pabahinan. Jadi akka manginang sautik jua tela kibitu le basa barak ko tabu mar basa barak. Pas hona horasa pamanga kipe pas do bahasa batak kira dan pola mar pasir-pasir. Jadi mulai do si magajana di ulaon dia kapesta setawi akka manginang kamura raja perhata perlu do honokku. Mulai dong dikijang hata mulai te hulak kami pe molin na sesukur aku. Bahasa adong do dikijang hata mulai te. Aha. Alus yang jauh kamang. Kamu lateon. Bayi dah. Alam mulai do marsobahame lasom madalan na madok mulai ate tuhamu nak. Bayi na basai. Nak pula do si iya lorong gijang hata mulai ate lenon nami lorong do. Itu. Ititing tay bedak ko dang izalo hata mulai ate ititing taon. Ititing taon izalo do hama mulai ate on. Itu kan amang? Anggo hata mulai ate hola diweado. Aleng ko ititing taon hama mulai ate on. Ati akka manginang tabay mo kamula daw ni tutuwata. Ate, lasrohata mga leon. Lasrohani hulia mancalo. Poso marohamu sudido ter accounting anong do surat na si. Dakya mako sa lemper dakya mako. Poso rohata. Ima jo taringoti ano pa dua hali ni dokon ni na heping taringoti na te kamanginang. Hona hari tu na terdidi ma. Anggo na terdidi odo ba akka manginang perlu do bawa dasar teologi bahasa dididi na danak suku-suku don sak sumare dang selesai dang berakhir aled dorang sopat orang di sada Korintus di do padidio tu nama gudang ima padidio na baru na porsea rotu tu hatta ima dididi mau lepas didion si Yohanes pertobatan, mau lepas didion ni Yesus Kristus, ima hanguluan na saliling-liling menjadi warga kerajaan surga. Atong bahasa dididi nama godang, ala na baru bebana siya nakasih pilih bego, dididi may bana gabe, siya nama godang. Alay mo lo siya keluarga ni naporsiay do. Ya nakon nada lagi nunga ikut dididi. Ala di hapor itu bahwa Eklesia Reformanda itu adalah berawal dari rumah kita. Gereja adalah tubuh orang percaya. Gereja do bagas teh. Gereja do di tengah-tengah nang melihat kita. Secara fisik ini gereja. Allah yang go gereja na mangulu halak na porsei do hita do. Jadi halak na porsei do hamu akka manginang. Molo pedang ibu tambah sahabat terjemah hokam nama bahasa Roma teh. Ini kayaknya beberapa orang nggak bisa bahasa Batak. Saya berlah dulu ya. Nanti QE pun bahasa Indonesia. Khutbah jam 9 adanya tadi. Live streaming itu nanti baca ya, lihat, dengar ya, mana tahu bisa, sempatkanlah. Jadi padidion tidak danak, ima napi nasahat ni Tuhan Yesus tua kasihan na, peluas marotua wakadat danahe, ay dinasi dah rajau ni, debata ima siya lingkungan niya kena porsiay di, siya bagas niya kena porsiay di. Gitu. Wah, sarang pola buana tu sungai. Baptisan itu bukan media.
sungai. Bukan itu yang penting. Yang terpenting adalah dia dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Di bagasan dido ibana dibaptis, dididi. Parhitiad do aiki. Ate. Gari nanya na namorado pa kabarun. Babenon na sa sungai. Labad didi. Alay dangi maknana. Dangi maknana di kita. Baptisan itu adalah padidio ni adalah mol di rom di dokon di bagasan hamatian ni Kristus hayonna dohot hananakok na tuan magijang itu di dokon padidio ni. Berarti dasar baptisan kita adalah kepada Bapa, Anaknya Yesus Kristus dan Roh Kudus. Atong buam madat danahi roh tu bagas joro. Mari deiti naposona. Dan pertanyaan, gereja tidak pernah menyediakan nama-nama untuk anak-anak, tidak pernah. Ya, sejuk dosongone dia acara pasuratun guarra tu gereja inna, majalo guar se gereja inna. Dia dok ya hami maban guarne ruas, tak ya wak kami. Jala tulugi sonar tak ya wak guarne jol mado kecuali anak koko. Jadi nama itu adalah hasil daripada pergumulan si bapak dan si ibu di rumah. Gejang ke guarne terserah. Itu hasil pergumulan mereka. Dungi dibuang itu gereja. Di surat tomai ide benar dokor di buku edetai. Surat tulis itu buku hanguluan. Ima porsiauta. Baru kamu nama baik pesta di Jawa mana pertanyaan. Tabadingkan nak kamang inang. Tabadingkan. Sotung tadokon majalo gowar sa gereja. Nah. Daumay. Dakya baik kami gowar ni danak. Dakya dapat. Alay bok kamu mana sida? Rak pasuratom mahita tu buku ha nguluan. Dimateraikan di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Itu sempel lah, itu sahab mak. Atas pergumulan ini saya, amata dohot, inata. Anak pertama biasanya di pergumulannya membawa anak itu bapak dan mama. Kadang-kadang upungnya, kadang-kadang tulangnya. Saya dong dena lohot. Alang gua anak kedua udah kaya bete, ngajarang be. Mulai anak pertama lohot dope dupungnya, itu tulang na lohot dope. Alang anak kedua dang be. Jalan biasa be, dia anak pertama doh, naria hati warne. Molo denggap pamatang nina natai, 7 bulan naro karet hai. Dibosuri. Dia anak kedua dak be dibosuri be. Molo dong anak kedua dang dibosuri opung na be, dibosuri tu atama ate, iro nang doh nokku. Unang pola manarita to dine dan anak kedua ketiga, ibosuri tu atama na sida. Iro jaminan nang sipasatok ka dia kamanginang. Sutung manarita dana hipwa. Naraku do, nawul do manarita dana hon. Mula anak pertama di bosuri mohon. Di bamba 7 bulan anak kedua daang be. Alai tuhata mabosuri saluhuna. Pasu-pasu mahita sudia kamanginang. Tugas muna do amang inang pagudang-gudak kodak danahi. Mau lihat maro ko kamu tu jauh badilio debata tu hamu dak danahi. Ale dong matang yakot dong kamu naik pada pedang lihat di mata dan itu tidak. Doakan mereka, Tuhan, ilaku tua danak, ale leo manang tudong aku. Songon si Elizabeth nong matuai, jangan yakot dotong, dongan asada potan, dak danak. Gudang durus nurit tu nak kamanginang nasorong beda danak. Gudang, tatangnya aku mana sih dak? Asal situan anak situan nibur. Pasu-pasu de batama kita martanya kita. Mauliate marohanami di ho Tuhan nami jala de batanami. Las rohanami di dikion. Ai marhidehiti hatam. Bohal nito dinami margugu hami mangadupi nasa akasi dalan nami di partikian do di parhosoran namasa dingulu nami. Totok kami mardong atoko di bagasan panggonggomion do pangaramoti omme. Oh Tuhan nami jala di bata nami. Saya pakulingi hami di nasa perdalanan ni.
Sai dongani hami apeo tangami mamasuh-masuh hami molo maul jala duduk pesita onon nama sadi hami danggabi tinggal lo kami Tuhan alai to tong dong hami marhapurusat tu adu pami jala molo pehi pas hami tabak kabarutungan nami to tong dohai madok mau liati di wahai sakodo saluh nai hararuan ni molo bearong namar sahit unang ala ni sahit na po say gabi roak kamara roak dosa lai papos marohana usipot tu si pareon nai malum mai bana pamalum makan namar sahit kana tuan nami na di jabunan manang di rumah sakit pe manang di dia nasida Tuhan saya pamalum makan namar sahit di Ali Tuhan apeo tangami masuk nasida. Ali Tuhan nami jala debatan nami namar tangiang dohami tuho. Dia keruas ni huriam nasoda po tas yanak kono dope. Saya ramoti pasu nasida. Pasu akka bortian yakaina Tuhan. Doho akka mata. Asada po tanpa anak kono nasida titik kita be. Langsung itu nang mulut ngak kadikina marokap sai patut dito tu rohana doho tu nguluna si rokka nito dina mulia ti rohana mi diho Tuhan dia kabar karejo be saya tong nasida berkarya berinovasi di tong-tongan ni ulon nasi dihahulungi ulon na las rohana mangulay mayidu paritiamu pasahaton nasa uli bahasa di nasida ragamnya kaulau ni ruas ni huriam mulai sana kabar tiga parengge partani akadi usaha instansi swasta nang pemerintahan pe nang akan nang pesiu pele Tuhan totong rosari honomu ulu nami mau lihat marohanami Tuhan asongoni manatoras na bon anak kona terdidik dihapor siai rohana ma rodo suruh siap banua kijang madongani menyambut nong masuk nasida tuhara jomu banua kijangi nga masuk tu pustaha banua kijangi mulai tema rohana me diho Tuhan diho dam leo kasanga po pinu diho di bagasa Jesus Tuhan nami amen. Mari dita hu pasaton pilihan sada bido 2.
Masuk mahita tu acara padidion nabadia maridi hitasya 146 ayat 1 doho ayat 2 di ayat 2 jongjong manatoras na bone na kon na di ngalanna. Martang yang mahita marhiti-hiti guar de bata ama doh guar ni anak Tuhan Yesus Kristus doh guar ni di perbadian nanto palangi doh tanon alia manamin na di ban magijang naro doham itu julom mabuan dak danahon saya si maroham jalo mana sida gabi anak komu pasu jala pergugui mana sida mangyai hanguluan sugut marhide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dia muna natoras nama buanda danak sididinon. Tangi maha tani Tuhan Yesus. Laho maha mutulia purtivion ninna madok nasida. Pudai masaluhu bangso di mana sida tu bagasa goar ni de mata. Ama doho anak doho todi parbadia. Ajari mana sida mangaraduti saluhu nahotonahon itu kamu jala ingok mang say na dong anakku duhamu ganup ari rasi rasa ruajal niya syenganon manang ise na soporsea doho na didi dapotan hanguluan alay na soporsea hona sogot tangi homma doho hatana tersurat di buku ni si Markus. Adong mana mabuan danak tu Tuhan Yesus asa dicama alai dipicang kasisian nai mana mabuan ni jadi dung diida Tuhan Yesus si sugu marohana di doma luas samu maka dan nahiro tuau nangurai hamu nasida adia kasih songoni doa rajau ni di bata natutu do nahudohot tuhamu manang IJP anggo sosongot danak ibana majalo rajaun di bata dang bongot ibana tu si dungi di haul madat danahi di apeo matangan na tu nasida mamasu-masu atau di hamu natoras nama buan danahi hati dakok kamu majolo hata hapor siaune ramadok kamu au porsea di bata jahuba a porsia di Yesus Kristus. Aporsea di todi perbadia
Atong alu sihamu maha tanah husuk tonot tuhamu taparjulu di pangidohamu nuaing di dion dak danahon tu bagasan nane hapor siamuna alu sihamu mak di pangido rohaname napa duahon na olo dohamu mamudana komunon asa diboto jala dihuton nasida hatani di bata napa tuluhon na olo dohamu marsuru nasida tu gereja doh tu perguruan ne huria Kristen Batak Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong buak kamu madak danahi tu julon romahamu per keluarga. Oke ya. Kiyomi Sintia nata Nasya. Ale Kiyomi Sintia nasa Nasya gultom hudidi maho di bagasang kuar di bata ama. Dohok goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok goar itu di perbadia nato palangit dohok tanon. Amin. Saya diramuti Tuhan de bata maho di ha bobongok motu bagasan rajon nasa rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Matiu Boido Alparo Nababan hudidi maho di bagasang goar di bata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni to di perbadia nato palangit dohok tanon amin sa diramuti Tuhan di bata maho di hawong otu bagasan rajon nasa rodi saliling-liling na amin. Ale Chelsea Bleska siahan hudidi maho di bagasang goar di bata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar itu di perbadian atau palangit dohok tanon amin sadiramoti Tuhan di bata maho di ha bobo mot bagasan rajon na sah rodi saliling-liling na amin. Ale Roslin Jemima Situmorang hudidi maho di bagasang goar di bata ama dohok goar ni anak Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni to di perbadia nato palangit dohok tanon amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di ha bobong motu bagasan harajon nasa rodi saliling-liling na amin. Ale Radelin
Jopanka situ morang. Udi di mau di bagasan guar de batama. Do goarne anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Do goarne tadu perbadia nato palange do tanon. Amen sai diramoti Tuhan de batama ho. Di hababong montu bagasan harajon na saaruri sa liling-liling na. Amen. Jongjong mahita saluhuna tabuka buku deta 145 ayat sada. Batamana marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasanta midak dalam tuho jala di cakon hodo nasida gabi anakku marhiti padidion nabadie asa masuk tuhurian yalak Kristen nabadia nasida di tanon jala gabi paniat dihanguluan nasa liling nililingna asi maroham doh diakan atau rasidak danahon. Saya pergugu jala jari mana sida manugudo gudak danahot tuho asarap nasida taruli jaka artani harajaonmu amen tapasahak ma pilihanot tuadu pandai bata martangiak kita ali di bata manamin na di banwa gijang odo haroroan saluhu selehleon na denggan doho nasa uli basa na mauli utus pasahat tami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe wap na khusus di julum pasu mai jala ramuti sahu paras yang hami pilihanon pati bulon rajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhiti todim salam tadami gudang ni seleleon mitu hami salam girgir hai madok mauliat itu ho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saya benar badia magwan. Saya Roma Harajaon. Saya sama lo moni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari.
Sesama dosa nami songopan sanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhame. Nunakam tugiu tu pangunjunan. Palua mahamesian pangago. Mahmudi bagasat dame jalo mapasu-pasu ya Tuhan de batang di pasu-pasu jala diramu ti Tuhan de batama di sondako Tuhan de batama buhina tu jala asi marohana midaho di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasoro madame na tu todim. Horasma dihita kepada